Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom tub tsoom nyab thiab ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Zoo siab hnub no kuv rov los ntsib nej dua. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias ob kwv tij tua dab ntxaug. Zaj dab neeg ntawm no yog tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Tus txiv tsev koj hais tias kom kuv muab koj zaj dab neeg ntawm no coj los tham rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Laug lub caij lub nyoog kom hnub thiab lub hmo tsis txhob ntev ntev xwb. Yog li ntawd kuv yuav los caw tag nrho peb ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv, tsoom tub tsoom nyab los peb koom mloog kuv zaj dab neeg ntawm no thaum pib mus txog thaum xaus seb zaj dab neeg ntawm no ob kwv tij ho mus tua dab ntxaug tau li cas. Nyob rau txheej puag thaum ub, muaj ob kwv tij nyob rau teb chaws Los Tsuas los yog hais tias nyob rau lub teb chaws Nplog. Nkawd nyob rau ib lub zos puag pem toj siab uas nyob rau puag saum roob siab siab tas zog tas zog. Nyob rau hauv lub zos hauv no mas, nws kuj muaj li tsib rau caum yim neeg nyob rau hauv lub zos hauv thiab. Tab sis nyob rau pem roob xwb ces yeej yog ua teb nkaus nkaus xwb. Nyob rau pem roob pem yeej tsis muaj liaj nrog luag ua. Lub sij hawm thaum ntawd ces tseem yog luaj teb ntov ntoo coj los ua nplej ua pob kws thiaj li tau noj xwb. Ho yog hais tias luaj quav nag nroj los yog hais tias luaj quav paj dawb tej xwb no ces ua nplej los yog ua pob kws yeej tsis tshua tau noj lawm vim hais tias av tsuag lawm. Yog hais tias luaj teb ntov ntoo hav zoov laus no ces thiaj li tau noj xwb. Yog hais tias daim teb twg ua daim teb quav poj lawm ces tsis ua los yeej tsis tau noj, ua los yeej tsis tau noj lawm. Yog li ntawd thaum ntawd lawv lub zos kuj yog hais tias neeg suav hnub coob zuj zus tuaj mus lawm xwb. Ces hauv lub zos hauv lawv kuj ntov ntov zoov tag zuj zus lawm, uas yog hais tias tsis tshua muaj chaw ua liaj ua teb los yog tsis muaj liaj muaj teb ua lawm. Tsuas yog tshuav tej niag quav nroj tej lawm xwb ces mus ua los yeej tsis zoo lawm. Thaum ntawd ob kwv tij thiaj li sib tham hais tias nyob rau hauv lub zos hauv ces ntshe yuav tsis tau noj lawm, vim hais tias nyob hauv lawv lub zos hauv ces tsuas yog av dawb av ua hmoov tshauv tsawv xwb. Ces yog ntov hav zoov laus ces thiaj li ua tau noj, ho yog hais tias ua tej niag qub liaj qub teb no xwb ces tsis tau noj lawm. Yog li ntawd ces tus tij laug thiaj hais rau tus kwv hais tias kom nkawd mus ncig teb ncig chaw seb puas muaj ib qho chaw twg zoo ua noj ua haus. Yog hais tias muaj no ces kom lawv tsiv mus nyob rau qhov ntawd es thiaj li muaj liaj muaj teb ua thiaj li tau noj. Ho yog nyob hauv lawv lub zos hauv xwb ces yeej yuav tsis tau noj lawm. Thaum ntawd ob kwv tij no thiaj li mus nrhiav liaj nrhiav teb los yog hais tias mus nrhiav teb chaws. Thaum nkawd mus ntawd ces kuj yog nkawd ob leeg xwb. Nkawd kuj mus ncig ncig rau qab teb qaum teb ces thiaj li mus pom rau ib thaj chaw uas tseem tshuav zoov laus loj heev. Ob kwv tij no thiaj hais tias yog hais tias los nyob rau thaj chaw ntawd no mas tej zaum tseem yuav muaj liaj muaj teb ua thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj li los mus pw rau hauv ib lub zos nyob rau hauv koog hauv zoov hauv. Thaum nkawd los mus pw rau hauv lub zos hauv, ua li cas tsis yog hais tias yog neeg, ho lub zos hauv ces yog tib lub zos dab ntxaug nkaus xwb. Nruab hnub no ces dab ntxaug txias los ua neeg mus ua liaj ua teb, ho tsaus ntuj no ces dab ntxaug ntawd txias los mus ua nas mus pw rau ub rau no mus nrhiav noj hmo ntuj lawm xwb. Ob kwv tij no mus pw rau hauv lub zos hauv ces txawm mus pw rau hauv tus xeev laus lub tsev los yog hais tias tus nais npab lub tsev no mas. Thaum ntawd ces tus nais npab ces muaj ib lub plhob taub loj loj tag zog nyob rau tom tag. Nruab hnub no ces cov dab ntxaug no txia mus ua neeg, mus ua liaj ua teb lawm. Tsaus ntuj no ces cov dab ntxaug ntawd txia ua ib co me nyuam nas tuaj pw rau hauv txiv xeev laus lub tsev hauv, pw rau tom txiv xeev laus lub plhob taub nyob rau tom tag, tuaj pw tib plhob taub rau tod. Thaum ob kwv tij no mus saib lub teb chaws ntawd ces ob kwv tij no nyiam nyiam lub teb chaws ntawd tas zog, ob kwv tij no thiaj li tau los tsev. Thaum ob kwv tij no los txog tsev, ob kwv tij no thiaj xav hais tias yuav ua li cas thiaj li mus tua tau cov dab ntxaug ntawd es mus khwv noj khwv haus nyob rau thaj tsam ntawd thiaj li tau noj tau haus lawm xwb. Lub sij hawm thaum ntawd ces ob kwv tij no thiaj los qhia rau lawv cov me tub me nyuam hais tias muaj lub teb chaws ntawd zoo zoo ua noj ua haus tas zog, tab sis mas muaj dab ntxaug coob heev, yog hais tias peb tsis mus tua cov dab ntxaug ntawd es peb cia li mus nyob ces ntshe peb yuav mag dab ntxaug muab peb noj tag. Thaum ntawd ces lawv thiaj li los mus ntaus riam ntaus txuas ntaus ib co txiab uas yog ntaus cov txiab ntawd coj los mus tais rau ntawm yus ob lub qhov raws thiab ntawm yus sab caj npab uas yog qhov nkhaus ntawd. Thaum lawv ntaus tau cov txiab thiab cov riam cov txuas ntawd lawm, ces lawv thiaj li coj ob peb tug kwv tij nrog lawv mus saib lub teb chaws ntawd. Lub sij hawm thaum lawv mus txog ces cov me nyuam nas ntawd yeej tuaj nrog lawv nyob tas li. Lawv yeej ntshai ntshai tag zog ces lawv yeej tsis kam pw li thiab. Lawv tsis pw los cov nas no yeej tsis pw li thiab. Cov nas no ces lawv txia ua neeg tuaj nrog cov neeg no nyob. Cov nas no ces suav lub sij hawm uas yuav los mus tom lawv cov neeg no noj xwb. Yog hais tias leej twg tsaug zog lawm no ces lawv yuav los mus txo tej leeg qhov raws los yog tias txo tej leeg tes leeg taw ntawd noj mus. Thaum ntawd lawv nyob tau ob peb hmos ces cov dab ntxaug no los lawv tsaug tsaug zog tas zog lawm, ho cov kwv tij uas yog mus saib teb chaws ntawd los lawv tsaug tsaug zog tas zaj tas zog li lawm thiab. Ces cov dab ntxaug no thiaj txia ua nas mus pw rau hauv lub plhob taub lawm. Cov kwv tij Hmoob los yog tias ob kwv tij Hmoob no cov niam hlob txiv ntxawm uas nrog nkawd mus saib teb chaws ntawd thiaj li muab tsuag tsuag cov txiab coj los tais tsuag tsuag rau ntawm qhov tso thiab tej qhov raws los yog tias tej ncaj npab ntawd. Thaum tais tsuag tsuag tag ces lawv mam li mus pw. Thaum lawv mus pw es lawv nyuam qhuav tsaug zog zom zaws ntawd ces cov dab ntxaug ntawd txia ua cov me nyuam nas los mus xais lawv tej leeg tes leeg taw. Yog hais tias qhov twg nkhaus ces xub los mus txo qhov ntawd ua ntej. Thaum ntawd cov me nyuam nas no thiaj los txo rau ntawm ob lub qhov raws. Cov me nyuam nas no los tib txo lub qhov raws ces cov neeg ntawd tib nkhaus taw los yog tias tib caws taw ntawd, ces dab txiab muab cov me nyuam nas ntawd tej tes taw txiav tu tag. Ces tus me nyuam nas ntawd ho mus pw lawm. Ib pliag tus tshiab ho los xo dua, los lawv ib nyuag nkhaus xwb ces nws tes taw tu tag. Ces ua ua li ntawd ib hmos, cun hais tias cov me nyuam nas ntawd tu tes tu taw tag es lawv mus pw rau hauv lub plhob taub lawm ces ob kwv tij no thiaj li hais rau cov niam hlob los yog tias cov txiv hlob txiv ntxawm hais tias kom lawv mus muab lub plhob taub ntawd ntsaws es lawv kwv coj mus rau dej tshoob. Thaum ntawd lawv thiaj li mus muab lub plhob taub ntawd ntsaws ces hmo ntawd lawv muab ntsaws tag kis kaj ntug lawv thiaj li muab kwv mus rau dej tshoob. Thaum lawv muab kwv mus rau dej tshoob lawm ces lawv nim zoo zoo siab hais tias lawv tua tau cov dab ntxaug no tag lawm ces tej zaum lawv yuav los tau los nyob rau hauv koog zoov hauv los yog hais tias los nyob rau thaj chaw ntawd los ua tswv rau thaj chaw ntawd lawm. Lub sij hawm thaum uas lawv kwv cov dab ntxaug no mus pov rau dej tshoob los txog, ces lawv thiaj li los sib tham hais tias lawv yuav rov qab los tsev, rov qab los tos lawv tej me tub me nyuam los yog hais tias los tos poj niam me nyuam tso lawv mam li mus luaj teb ntov ntoo mus ua liaj ua teb rau thaj chaw ntawd. Thaum ntawd lawv los txog tsev lawv thiaj li npaj khoom zoj zeeg yuav rov qab los mus tsev. Thaum lawv los txog tom kev ces ua li cas cov dab ntxaug ntawd tseem siv kwv zaum zaum lub plhob taub ntawd rov qab los txog tom kev. Ua li cas lawv twb muab cov niag dab ntxaug no coj mus pov rau dej tshoob lawm es ua li cas cov niag dab ntxaug no leej twg ho mus pab tau es ho kwv plhob taub zaum zaws los txog ntawd? Yog hais tias cov dab ntxaug no rov qab los lawm ces ntshe lawv yuav tsis tau tuaj nyob rau lub teb chaws ntawd lawm. Thaum ntawd tus txiv ntxawm thiaj hais rau cov kwv tij ntawd hais tias, tseg nej nyob twj ywm tom no es kuv mam rov qab mus ntxias cov dab ntxaug ntawd kom nkag lawm hauv lub plhob taub. Lub sij hawm thaum ntawd tus txiv ntxawm ntawd thiaj khiav mus hais tias, ua li cas nej mus dab tsi los nej yuav mus los ntxov ua luaj? Thaum cov dab ntxaug hnov tus txiv ntxawm no hais li ntawd rau, cov dab ntxaug no thiaj tau teb tus txiv ntxawm hais tias, twb yog hais tias muaj neeg siab phem es peb mus pw rau lub plhob taub no nyob rau tom tswv zos tsev los yog hais tias nyob rau tom xeev laus lub tsev ces muaj neeg siab phem es muab lub plhob taub no kaw ncauj saum no ces lawv muab peb coj mus pov rau dej tshoob. Tab sis mas muaj neeg siab zoo ces lawv thiaj li muab tau peb ces lawv thiaj li muab peb tso, peb thiaj li rov qab los mus tsev. Thaum ntawd tus txiv ntxawm no thiaj hais tias, ua li cas lub niag plhob taub me tag npaum li no es Nej ho hais tias nej mus pw tau rau hauv tag nrho no na? Cawm dab ntxaug thiaj hais rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, Pw tau ho, peb yeej mus pw tau rau hauv lub plhob taub no kawg. Tus txiv ntxawm no thiaj hais tias, Yog li ntawd nej sim rov qab nkag mus pw rau hauv rau kuv saib soj, ua li cas lub plhob taub me tag npaum es nej ho nkag tau? Thaum ntawd cov dab ntxaug no tsis paub hais tias tus txiv ntxawm ntawd yog tus neeg phem uas los muab lawv kaw es muab coj mus pov rau dej tshoob ntawd. Cov dab ntxaug no thiaj li txia ntshawv ntshis txia ntshawv ntshis ua cov me nyuam nas nkag zawm zaws rau hauv lub plhob taub hauv tag nrho. Ces tus txiv ntxawm no nws thiaj li muab kiag lub plhob taub na rov qab ntsaws kiag lub qhov saum no rau lawm. Thaum ntawd nws ntxias tau cov dab ntxaug no rov qab nkag rau hauv lub plhob taub hauv tag, ces lawv thiaj li muab cov dab ntxaug no coj mus faus rau hauv av lawm. Thaum lawv tua tau cov dab ntxaug no tag ces lawv rov qab los tsev. Thaum lawv los txog vaj txog tsev ces lawv mam li los rhuav vaj rhuav tsev los coj me tub me nyuam poj niam me nyuam, lawv mam li khiav mus nyob rau thaj chaw ntawd. Cov kwv tij no mam li mus luaj teb ntov ntoo nyob rau thaj chaw los yog hais tias nyob rau koog hav zoov ntawd. Thaum lawv muab cov dab ntxaug no coj mus tua tag es lawv ho los mus nyob rau thaj chaw ntawd lawm ces kuj yog tsis muaj dab ntxaug los yog hais tias tsis muaj dab tsi ua li cas rau lawv lawm. Ho cov dab ntxaug no los kuj moog tuag tag nyob rau hauv lub qhov av los yog hais tias nyob rau hauv lub plhob taub hauv lawm. Yog li zaj dab neeg no kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es ua tsaug rau tus txiv tsev uas koj tseem muab koj zaj dab neeg coj los rau kuv tham rau saum huab saum cua no thiab. Yog hais tias lwm niaj lwm zaus kuv muaj txoj tshiab los yog hais tias kuv muaj zaj dab neeg tshiab no, kuv mam li coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke dua. Sawv daws nyob zoo.